Appíng asala dupé silo ngo Dotgaon kaikolo gídai. Mane yampo Dotgaon émdai, odokké okokko juatu je ramna kangko gíyéna. Supak study. Sé jega kídí sé. Oying Angong tani kídí sé. Yampo starting hobo. Guys, Robatoli so pépé gípídubong, odokké édíko bottaduji, nolum jega sém léngkan bipé. Sé bona jega dé, odokké yampo dongodo donam tínam jega didé, odokké supak mopung amna datung. Yampo sinda odokké pé soki toki raggom ba tirpal raggom. Pé idung biyé bona. Bihekké ngoluk Misingé okai amolo dopénam. Odokké idé store room mane apong ton kono kopé. Oying apin kore ba bele lampu kopé. Odokké idé oying apin ko. Hello, tubo mala. Lampu bare. Odokké idé kopagan nam bariya. Silok video ségo, odokké yampo nolum léngkan bipé, ki ki hoi. Odokké jega sé, mane, kangkano rakbona, terus ko idung biyé pagela. Yampo raijam uyé bona.